Media friends rokno kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi tei chini ICA department bwkhaktwi. Chwng tini chini oro je koktwma thumnairokno chwng ringmani chini kaisa belai kheno khatungmani kok. Chini o khatungmani kok saklai thani bo ani logi o tongo chini TTAADC hapangni chini ICA bedekni barja manjak chini additional CEO tei tongo chini ICA bedekni principal officer. Puilano chini hasteni joto lukurokno belai kheno khatungma bai sahorjao. Taklai bisio chini TTAADC hapangni bwkhaktwi chini bubagrani naikolphang bai tei chini Honorable CEM ni twidulmung bai tei joto chini Honorable EMs, Honorable MDCs tei chini joto ZDC, chini Honorable Chairman, chini sub-zonal ni chini Honorable Chairman tei joto chini adong songni chaitumung bai tei chini CEO, additional CEO, joto chini officers rok, chini joto chaitumung bai chwng taklai bisini Tring Festival chwng TTAADC hapango chwng kotor khlai chwng khlaina thangwi tongo. Tangkhe norok jotono saimano phainai 21 tarik December o chini haste kwrwngwi joto thaio kwrwng kwrwng thaio chwng Tring bisi eba Tring Festival chwng palaina thangwi tongo. Omo hai kheno taklai chwng TTAADC o headquarter level o chwng kotor khlai chwng dum dam khlai chwng khlainai. O jaga o chini TTAADC hapango headquarter level o chwng khlaimani yagulo bo chini je sub zonal tongmani joto sub zonal o bo Tring palaina bagwi chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi chwng borokno chwng phan rohorjaknai tei joto chini sub zonal ni under o je Tring ni salo Tring Festival palaijaknai. Tei o Tringo chini headquarter level o chati kwtal mwswngwi chini pandano chengsarinai chini hani bubagra. Aboni yagulo chini joto hodani eba chini somajni somajpati rokno chwng borom riwi chwng adino chwng borokno invite khlainai. Chini joto somajpati rok chini o Tringo manjaknani bagwi. Tei chini hasteni chini Tribal Welfare Minister chwng bono bo ringnai. Tei chini mukumu hukumu bai kwrwngwi tongnai chini Bangla hani chini Tiprasa rok borokno bo chwng invite rinai. Omo hai kheno chini joto social activist, chini party ni leaders rok wngthung, chini MLAs, MDCs, jotono no chwng kha kaham bai chwng khatung khajani bisingtwi chwng borokno invite chwng joto pal khlai joto Tiprasa rok chwng adino chwng chini TTAADC headquarter, chwng headquarter level chwng kotor khlai palainai. Aro khe bo thaio wngjaknai Khumulwng ni bisingo. Khumulwngo no chwng adi jaga o chwng Khumpui Academy tei aro motor stand tongo, chwng aro no khlainai hinwi chwng. Proti sub zonal o bo proti sub zonal o bo chwng phan rohornai, jani jani sub zonal o bo chwng sub zonal level chwng Tring bisi palainai. Hwnkhe bo 21 ni salsa no khainai bwla bo. Salsa no khainai. Chwng phungo hwnkhe chwng chini aro food festival o tongnai, chini headquarter level o, je chwng uansugwi tongo chini traditional je game, je chini silisitini simi joto je indigenous je traditional game tongmani, jemon kadong kama rok, phan sotolaima rok, swkwi koklaima rok, kwbangma chini je traditional game tongmani chwng obono khlainani chwng kahai decision nai tongo. Abo khe buphuruni simi chengnai tini? Abo phungni simi chwng Tringni je phungo je panda to chwng sariko sanja simi chengnai. Abo chengnani swkang phungo wngkha chini traditional je game tongmani chwng abono chwng phunuknai. Abo khe thai hwnkhe bo jaga? Thai hwnkhe chwng Khumulwng no khlainai. Khumulwng phano kaisa. Chwng oro chwng final decision hwnkhe chwng tini chwng nanai bo jaga chwng khainai obo. Phiyaba chwng chini traditional game bo chwng narwknai tei chini food festival jemon chini chamung rokno chwng adino chwng obo khlainai. Hwnkhe je hoda rokno ringna hwnmani abo khe adino khe sokat rwnai tamni twi? Chini hoda rokno chwng borokno borom riwi honor khlaiwi chwng borokno Tring bisio bo chwng bono chini chief guest, joto hodani chini hoda rok chini chief guest wngnai adino. Tei kaisa swngmung je o Tipra Idol ni hwnmani aborokno khe kisa swk tumnani. Borok bo chini Tipra Idol tak choli tongo. Tipra Idol je winner wngnai, je top 10 tongnai, borokno chini je headquarter level o chwng perform khlaina bagwi chwng bono invite rwnai. Borok tabuk Tipra Idol ni bagwi chwng prepare khlai borok. Je miya o gala round wngkha, tabuk next round ni bagwi bo kaham prepare khlai tongo. Aboni je kwplai bongno tubui kisa lukuni bwskango phunuknani borok phainai, borok phainai.